Tepuk tangan untuk penabuh duéné. Mending-mending semeton ini. Hah? Iya, Bu. Belum bangké. Konyang dong mati nih. Kuala sing kéngkén. Tepuk tangan malih pisan untuk penabuh duéné. Kuala ya, jero mangku. Bro, yakin untuk bangké? Kuala yén aji kerawang kan magamel sing dua keadaanné. Jani bibih amun pok. Cak! Cik! Ah! Tukang jegong lah keringat dingin gitu kan kayaknya. Hah? Cuk, cuk. Cik! Apa nih, Bu, nih? Kuluk. Berarti juga mau butuh aja nyamuk tawang kuluk mesti masih gamelan. Wah, nih sekarang gua amun gentong sih nih. Aduh, gua ngaji, gua ngaji. Ada nama tekan dari bangké malah. Yén moné gedén bangké, jak udah ya neken. Cuk, cuk. Cuk. Dik, dik. Dik, dik. Dik. Adah. Déwa Ratu. Kasal bo ajak meliang-liang kéné demen ati. Yén banyak saling walék kéné demen ati tiangé. Prinsip tiangé. Yén bo kasal bani ngwalék, bani ngwada, bani macaci maki berarti bo merasa dekat, merasa menyama. Yén sing mula sangkal merasa pok, kan sing bani walék. Yén nak walék to yén merasa menyama bareng bani walék. Yén nak walék to cara cang walék ci jak onyang. Pang kanti sakit ati, kanti bunuh diri to perlu luung. Ada yang digamel nih. Pekubar. Cuk, cuk. Dik, dik. Dik, dik. Dok, dok. Haha. Aduh. Inggih, titiang matur ring Ida Dané sinareng sami. Sané bakti kadi linggih Ida Betara sané mingga malinggih riki, jagi iring titiang ngecak sareng sami. Sira ja tan mamunyi malih jebos. Madak di mulihné pang tan nepuk rurung. Cak! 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 Aduh. Sipak muka ibu-ibu ini semangat. Sipak belakang ada mayem. Ané malinggih di dua tuh koloknya. Tuh, konyang wané-wané niki sami niki aja nih. Ngelong bangké. Apa, Boy? Cah! Udah. Nah, alit né. Cakya, cakya, cakya. Déwa Ratu. Wanén-wanén kéné alit-alit to. Yén dumun yén titiang tiap cenik-cenik kan. Bani sing mabalik Calonarang di muka kéné. Oh, dia jani bani jak liak, bani jak liak. Bani. Saya mau liak. Sing. Carane jenengan liwat. Ibu. Wih, Déwa Ratu. Wénten raris titiang iriki nyak pada memukul memarekan. Mawasta ring jagat Kediri. Wih, Déwa Ratu. Iring minakadi pangabih Ida Sang Prabu. Sané mabus matur, wah, kriyana patih mantri. Tuh. Ané sebet déwék sing. Ri sesuka kewalian. Minakadi panglamar. I Diah Ratna Limang Tali to. Aduh, Ratna Mangali to. Kewalian, panglamar kemu ka jagat Dirah. Uling sekatu jeg grubug jagat dini madan jagat Kediri. Sing suud-suud dadaké mati. Jani gelem, bin mani mati. Suud mati, bin gelem. Suud gelem, bin mati. Ini soléh gumi to. Yén sing mula jani Ketut, adi Ketut Kantala, ija kanan aku, ya, ajak mitung ora ya. Dut. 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 Wah, liu sama dah Ketut ini. Ayo aja kamu lagi, Dut. Ya, berasa. Balik, betang balik. Ada si Dori itu nyak. Patut tak lar gitu. Hah? Tuh nih, nak si Dori itu. Nah, ya, oh nih. Halo, Mas Boto. Wih. Ini baru kenal. Ini nanya nih, Dok. Mut, orang ngoplak juga tuh. Wih. Mani, mani, mani yang ngigel bojog sih gitu. Lus bawa, eh. Yo, Bang. Yé, patuh. Dong menyamo sih jatuh tuh. Yé, berarti tuh, Betara. Kemarin awan manusia tuh lahir dari apa itu baru? Iya. Menurut William Morgan, mana tuh? Anu sedang no, ini nomor sedang no ya. Ada angin kerja, bumi sing rahayu. Iya, aku tadi manusia udah beli bojog, kawinnya mau bulu sendiri, nomor bulu ya. Ayo lihat nggak kalau? Apa lagi sih? Apa tadi? Melihat sinergis penabuh kelas seperti ini, Duta Kabupaten Klungkung 2026, sayangnya menjadi duta yang terbaik Kabupaten Klungkung. Mau beda? Harus masa kalah bayang sing lah gambar. Harus siap nih. Sila kenal kok. Nice. Nah. Oh, yang menang, Mbak, itu yang sini kan. Woi, wo. Yén wo, Cik. Cang ngigel jak iwo, jak kéweh aja, meh. Cang ngajak cucu, cang kéweh. Cang sing jemput tuh di dia namanya. Kemudian, lekeng buat didik. Yang lek. Juara tiga, Bapang Barong Klungkung Bedawang. Justru juara tiga sekali-sekali Klungkung harus berdiri di anu gitu. Nah. Jangan dulu. Pasrah kok. Tapi kita mengutamakan dengan duta Kabupaten Klungkung menjadi baik, terbaik lah. Hanya kalah sekali-sekali Klungkung harus berani berdiri di atas. Apa yang kenalnya orang itu? Raga harus memaki dengan Klungkung harus terbaik, terbaik lah. Raga itu kalah bukan itu. Bukan menang sih gitu. Artinya menghargai memang siapa yang tampil terbaik. Akuilah kekurangan kita. Jangan merebut juara yang sing pada juara. Ini nggak boleh. Orang bumi kurang seni, kurang seni, kurang garang, merebut mayo. Betul, kamu kenapa sih ini? Ini loh, Jawa sama macam itu. Iya. Bro, ganggu. Aduh, kita jalan ke. Apa sih, mari ini? Aduh, aduh, aduh. Ini penabuh barong ini. Kan? Jatuh satu itu kayak ini lomba barong ini. Ya, ikut, kan? Dia masa barong muda. Loh, ngalang cidut. Ngalang cidut, cidut, cidut. Jani ceritanya ci dari wijil ada yang cara berarti cang dadi mecikin. Ci. Nyén. Ci. Nah. Wo, wo. Ben wo, siapa mengecap poleng, oke, si Ekem. Oh, gitu. Mas Ekem berarti. Barong. Menang, Pak. Lawan. Apa? Model, model, model. Oh, siapa? Ini apa nih? Dari lama. Cuma jeneng rambut tebal bungut. Yang pertama kena jadi barong lah. Inilah penari barong dari Payangan. Tepuk tangan. Sing engken, rileks. Paman baru udah target. Waduh, minggal ke bumi sini nggak berlama. Lek baca muak, paman muak, kena iba muak. Ini kuat aja, Bu. Ulah matan baronge. Ulah matan manira ulah. Kamu. Siap boleh, siap boleh. Kamu. Ulah matan manira kamu. Sampun nyingak lampu. Kamu nguntul, nguntul, nguntul. Nguntul kamu. Aduh, ulah matan manira kamu. Tapi manira mesti mata. Aduh, aduh, aduh. Terus, Pak. Nguntul, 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 nguntul. Sing adi nyingak. Aduh, ulah matan manira. Pak. Sakit gede. Jani yang sing mula ngigel mai ke ini. Ke ini, yo. Kenapa kita paling kegetasan berorang? Getakan. Tumben jani ngigel kegetakan, jani peman ngomplong nasi woy. Mah. Yén sing teh mula dadi ngigel dadi wijil waé jeka. Wow, wah. Iya. Buat desa menjaga keangkeran desa Pakraman. Yang penting raga bisa bawa raga, bisa sampah, ampah raga dari Getakan. Bahwa ini satu-satu fenomena calonarang di Getakan menjadi viral di seluruh dunia. Menyala, mandi bayang, pamisi bangké-bangké, lebong. Memalukan. Di Getakan tampil yang paling terbaik, mawinan ngigel di bumi benang, mawinan sing ngamak kangin kau, makanya benang sing nepuk kangin kau. Apa di Getakan, Getakan desa pedalaman, desa yang asli, desa mempesona, desa paling berasa ajak Klungkung. Mawinan jangan mau bumi di Klungkung, ajak ke sing ada. Lu bumi ini. Sing luung, jangan ngigel. Luung, bumi ini bumi saja, Lek. Bumi seni ini. Ada rwa bhinéda. Jelek lah. Ada jelek. Ada rwa bhinéda. Jelek lah, luung si bumi itu dulu. Nah, rwa bhinéda ada nih. Ada kaja. Ada kelod. Ada kangin. Ada kauh. Ten. Duur. Ada mebok. Ada bedé-bedé. Déwa Ratu. Tadi takon kan panitia di belakang. Apa? Bebanga wédang. Banga jaja. Kénkén. Nunas nasi. Nah. Napi kirang malih, Pak, gitu. Nah. Nglek-nglek orang sing ada kuang. Belum sing ada tuh. Ya tunas sing lima tiko jak panitia. Oh, nah. Ya blecet kan udah dibawa, kulin bawa. Oh. Kamu tidak Betara. Yang ini. Ah, sesuunan ida-ida si Punut cie. Sira ya purun-purun dengan titiang. Alpaka niki anggon yang cucu. Ipun bani titiang sejelek-jelekipun pang titiang nempat. Cocok. Iya. Ya. Hah? Oh, iya. Banyak gitu semua orang tuh. Sira ja jelék-jelék titiang, tiang sampun umur 56. Dumugi ipun, ipunta dados penasar pang slamet panjang yusa ipun. Pang jelék-jelék titiang kala rika dané sané malinggih ring wantilan Ratu. Pang slamet madagang pang lais. Ka pasih dados pedéga pang polih bir. Nggih, sekian, terima kasih. Kayang mati ipun, bang ipun bé nggih. Wénten ngonar pano jukung laib, mrika kula tangi. Bapa punten majalan bapa. Ati cerita ni. Nah. Tadinya. Mati. Dia malu. Orang mati. Ah, kata kan. Yang ngotang mati. Oh. Sing karuan anu nah. Apa, eh? Bungsilé malu ulung kén nyodoh, eh. Apa ya kena yang orang ya, kena. Sing karuan, sing nyodoh tu ulung malu bungsil ulung tu kena. Itu kena saya. Itu kena. Sing itu sing maksud tu. Hah? Yang beli malu cang orang mati jejak beli. Oke. Tuan ada juru ati mati cacingnya. Paling paling mantan kamu garap pembalu cang suya sing tepuk di cang. Pang sing nempak liwat cang, segro liwat cang, mati cang sing nawang jalan. Lan beli malu jalan malu. Iwa bak awak tua, iwa malu bangkong ya, Jo. Wow. Ah. Nggih. Wow, mati malu. Wow, wang swarga. Ibu bodoh ibu sekali. Dia nak kena minta apa namanya? Nggih. Apa bisa? Apa bisa?